Ini ada kabelnya, ini belum terpasang. Kita memasang stabilizernya ke mesin fotokopi ini. Oke, kita akan memasang. Pertama kita buka dua baut. Ini untuk input dan outputnya. Ini input ini masuk arus, dan ini outputnya biasa kalau orang Indonesia listrik daya apanya 220, outputnya 220 volt. Jadi inputnya yang ini kita masukkan ini yang untuk mesin, ini output untuk pengeluaran. Oke, kita akan merakitnya. Oke, semua udah terpasang stabilizernya. Ini yang inputnya, ini input, ini outputnya untuk mesin fotokopi. Ini kita udah samakan. Ini wirenya yang biru N, coklat L. Nah, ini untuk apanya, tanah. Oke, kita akan tes dulu nanti bisa hidup atau enggak. Oke, jadi kita lanjutkan lagi. Stabilizernya udah terpasang, tadi kita udah rakit. Yang ini udah terpasang dan terhubung di mesin fotokopi. Mesin fotokopinya udah hidup. Oke, dengan sistem upgrade juga. Oke, di sini udah semua, udah semua clear, nggak ada masalah satupun. 10. Oke, ya, itulah tutorial memasang stabilizer dengan upgrade mesin fotokopi. Oke, terima kasih.